Assalamualaikum Ram, apa khabar semua? Okey, hari ni kita akan buat okey, kita akan buat sedikit pembacaan tafsir surah An-Nas. Saya hanya akan baca saja. Minta maaf mengganggu pada malam ni. And okey, right. So, saya nak check stream head. Okey, still okey. Okey, frame per second ni tak jatuh. Maknanya okey lah. Okey, right. Sebelum tu kita dengar dulu. Petikan surah An-Nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Sadaqallahul azim. Sedikit bacaan tadi daripada Syekh Amir Syari Rashid Al-Fasi. Baik. So, hari ni saya akan baca sedikit tafsir daripada Al-Azhar. Tafsir Al-Azhar yang dikeluarkan oleh Profesor Dr. Hamka. So, pastikan dapat jilid yang original. So, sampai last kali. Baik. So, tafsir Azhar ni dikarang oleh kita punya profesor Dr. Profesor Al-Hamka. Saya baca surah An-Nas, bermaksud manusia. Surah yang ke-114, 6 ayat, diturunkan di Mekah, Makiyah. Okey. Dan katakanlah aku berlindung dengan pemelihara manusia. Ayat pertama. Ayat kedua, penguasa manusia, Tuhan bagi manusia, dari kejahatan bisikan-bisikan dari si pengintai peluang yang membisik-bisikkan di dalam dada manusia, daripada jin dan manusia. Huraiannya agak panjang. Saya cuma baca saja, baca sampai habis malam ni. Okey, kita baca. Katakanlah, okey, pangkal ayat 1, hai utusanku, ajarkan jugalah kepada mereka yang percaya, aku berlindung dengan pemelihara manusia. Ujung ayat 1. Penguasa manusia ayat 2. Tuhan bagi manusia ayat 3. Di dalam surah yang terakhir dalam susunan Al-Quran yang 114 surat ini, disebutkanlah ajaran bagaimana caranya manusia berlindung kepada Allah dari sesama manusia. Saya sendiri dan saudara yang membaca karangan ini adalah manusia. Kita semua adalah manusia. Saya yang buat live streaming ni dan audien yang mendengar ni semua manusia. Dan kita pun hidup di tengah-tengah manusia.
Selain dari hubungan kita dengan Allah, kita pun selalu berhubungan sesama manusia. Tidak ada di antara kita yang dapat membebaskan diri daripada ikatan sesama manusia. Di dalam surat 3 Ali Imran ayat 112, dengan tegas Allah memberikan peringatan bahawa kehinaan akan dipukulkan Tuhan kepada kita kecuali dengan berpegang kepada dua tali. Tali dari Allah dan tali dari manusia. Maksudnya tali dari Allah, hablum minallah wa hablum minan nas. Agama sendiri pun selain dari mengatur tali perhubungan dengan Allah, juga mengatur tali perhubungan sesama manusia. Dan kita pun maklum dan mengalami sendiri bahawa pergaulan dengan sesama manusia itu bukanlah sesuatu yang mudah. Okay. Yang bagus menurut pendapat kita belum tentu bagus menurut pendapat orang lain. Kadang-kadang langkah cita-cita yang baik belum tentu diterima orang lain. Kalau dipandangnya akan merugikannya, saya akan dihambatnya. Dan maksudnya Profesor Hamka dia cakap sini, cakap memang pergaulan sesama manusia tu bukanlah satu yang mudah. Memang bukan mudah. Belum tentu pendapat kita tu boleh diterima oleh orang lain. Kalau pendapat kita tu dia tengok kita tu macam merugikan, mungkin dia tak akan follow kita lah, unfollow lah. Nanti kata bahasa sekarang ni. Okey, ayat kedua. Di tengah-tengah gelombang kehidupan manusia yang banyak itu, dengan berbagai macam ragam keinginan, kelakuan, cita-cita, lingkungan dan pendidikan, terseliplah kita, saya dan saudara secara peribadi, menyisih dari sesama manusia tidak bisa dan bergaul terus dengan mereka bukan tak ada pula akibatnya, akibat yang baik ataupun yang buruk. Maknanya Hamka dia nak beritahu kata, kat tengah-tengah gelombang manusia yang banyak ni, dalam masyarakat kita banyak ni, ada macam-macam keinginan. Ada yang suka kereta, kan, keinginan. Ada yang suka main game, ada yang suka motor, suku. Kan, kelakuan pun macam-macam kak. Ada yang suka tidur, kan. Ada yang suka berjalan-jalan. Cita-cita. Ada yang macam-macam cita-cita lah. Ada nak jadi cikgu, ada yang jadi engineer, ada yang jadi doktor, kan. Ada macam-macam jenis. Lingkungan dan pendidikan, macam-macam taraf pendidikan, status, itu biasalah. Manusia boleh menguntungkan kita dan bisa membahayakan kita. Ada dua benda, macam double sword edge lah. Double sword edge, manusia ni dia boleh menguntungkan kita, dia dalam sama-sama boleh membahayakan kita. Apa dia? Maka diajarkanlah pada surah yang terakhir ini, iaitu surah An-Nas, ini bagaimana cara kita menghadapi dan hidup di tengah-tengah manusia. Dia ajar macam mana kita nak hidup di tengah manusia. Kita boleh baca tafsir. Kita baca tafsir. Kita dengan ajaran melalui Nabi SAW disuruh memperlindungkan diri kepada Allah. Kerana Allah itu lah Rabbun Nasi, pemelihara manusia, Malikun Nasi, penguasa manusia, dan Ilahun Nasi, Tuhan bagi manusia. Allah adalah Rabbun, Malikun, Ilahun. Allah adalah pemelihara, penguasa dan
Tuhan. Okey. Allah adalah Khaliq, artinya pencipta. Di samping menciptakan seluruh alam, Allah pun menciptakan manusia. Dan manusia itu mempunyai pergaulan hidup. Manusia diberi akal budi sehingga manusia hidup di permukaan bumi ini jauh berbeza dengan kehidupan makhluk Allah yang lain. Sebab itu maka manusia dapat merencanakan apa yang dikerjakannya di dalam menempuh jalan hidupnya sampai dunia ini akan ditinggalkan kelak. Tidaklah Allah membiarkan saja manusia hidup menurut semau-maunya sendiri. Baik. Apa yang dicakap ini, Allah adalah Khaliq, Allah adalah pencipta. Allah yang menciptakan segala-galanya. Tuhan semesta alam. Ya, Allah ciptakan manusia dan manusia itu mempunyai hubungan dan pergaulan hidup, diberikan akal yang lebih daripada kehidupan makhluk Allah yang lain seperti haiwan dan juga tumbuh-tumbuhan. Sebab itu manusia boleh plan apa yang nak dikerjakan untuk survive dalam hidup sampailah ke akhir hayat kelak. Okey. Dan ada jaminan ini, tidaklah Allah membiarkan saja manusia hidup menurut semau-maunya sendiri. Dan Allah dia tak mau manusia tu hidup ikut peraturan sendiri lah. Sebab tu turunnya Al-Quran. Kita ada tujuan hidup ni. Okey. Ini pada surah Al-Qiyamah, ayahsabul insanu ay yutraka sudah. Apakah menyangka manusia itu bahawa ia akan dibiarkan saja hidup terlunta-lunta? Al-Qiyamah ayat 36. Tuhan adalah Rabbun Nasi, pemelihara manusia. Tidak dibiarkan terlantar, dipeliharanya lahir dan batinnya, luar dan dalamnya, jasmaninya, rohaninya, makanannya dan minumannya. Yang dipelihara itu termasuk aku, termasuk engkau, termasuk segala makhluk yang bernama nas atau insan dalam dunia ini, sehingga turun nafas kita, perjalanan dan goyangan jantung siang dan malam yang tidak pernah berhenti, alat-alat pencerna tubuh, telinga alat pendengar, mata alat melihat, hidung alat pembau, semuanya dipelihara terus oleh pemelihara itu, oleh Rabbun itu. Dan dia adalah pula Malikun Nasi, penguasa dari seluruh manusia. Kalau kalimat Malik itu tidak dibaca, tidak dipanjangkan bacaan pada mim, tidak dengan mat, panjang dua alif menurut Mutajwid, berarti dialah penguasa atau raja, pemerintah tertinggi atau sultan. Tetapi kalau Malik dibaca dengan dipanjangkan dua alif pada mim, berarti dia yang empunya. Maksudnya pada mim tu kalau ada mat, kalau panjang dua alif, Malik dia adalah penguasa raja. Kalau Malik dibaca dengan dua alif pada mim, berarti dia punya maksud mim. Okey. Kalau Malik, berarti dia penguasa ataupun raja. Yang panggil Malik, penguasa ataupun raja. Kalau Malik dibaca dipanjang dua alif pada mim, berarti dia yang empunya. Malik. Okey. Lebih kurang macam sama, penguasa, raja, empunya. Okey, tak apa. Mana pergi?
Tercancel. Baik, terbuka. Okey. Itu yang kita refer pada guru bahasa Arab. Itu saya baca saja. Baik, daripada main game, baik saya baca tafsir surah An-Nas. Okey. Ya, kan? Panjang juga nak baca ni. Kan pendek. Okey, dipanjangkan membaca mim ataupun dibaca tidak dipanjangkan, namun pada kedua bacaan itu memang terkandung kedua pengertian. Allah itu memang raja ataupun penguasa yang mutlak atas diri manusia. Maha kuasa Allah itu mentakdirkan dan mentadbirkan, sehingga mau tidak mau kita manusia mesti menurut peraturan yang ditentukannya, yang disebut sunnatullah. Kalau kita hendak dilahirkan ke dunia hanya berasal dari setitis mani, kita pun lahir. Kalau kita hendak dimatikannya, bagaimanapun bertahan, kita pasti mati. Kita ni lah dia yang empunya. Kita maknanya, kita ni Allah yang punya. Bahkan nyawa kita, kalimat mudhaf dan mudhafu ilaih, di antara nyawa dan kita, erti sebitas lalu ialah bahawa nyawa kita sendiri, kitalah yang punya. Mudhafu ilaih ni dia tata bahasa Arab. Okay. Namun pada hakikatnya yang mempunyai nyawa kita bukanlah kita, melainkan dia. Jelas dikatakannya dalam wahyunya, ruhihi, artinya nyawanya, bukan ruhi'i, roh dan nyawaku, dengan K, huruf kecil. Kalau sudah jelas bahawa nyawa kita sendiri bukan kita manusia yang mempunyai, apalah lagi yang kita kuasai dan kita punyai dalam diri kita ini. Okey, maka dia cakap, dia jelaskan, kalau sudah jelas bahawa nyawa kita sendiri bukan kita manusia yang mempunyai, nyawa kita ni bukan kita yang punya, hanya milik Allah. Apakah lagi benda yang kita kuasai dan kita punyai dan diri ini? Maknanya semua yang ada kat sekeliling kita ni sebenarnya adalah pinjaman harta benda, dan yang kekal hanyalah di akhirat. Baik, tidak ada, kata memang tak ada, maka tidaklah ada artinya mengaku Allah sebagai Rabbun atau pemelihara. Kalau kita tidak mengaku yang selanjutnya, iaitu bahawa Allah itu sebagai Malikun, adalah sebagai penguasa atas kita manusia, raja atas kita manusia, yang memiliki atas diri seluruh manusia, termasuk aku dan engkau. Oleh sebab hanyalah dia pemelihara dan hanya dia penguasa, maka hanya dia pula lah yang ilah, dan dia sajalah yang Tuhan, yang wajar disembah dan dipuja, dan kepadanya lah kembali segala persembahan dan segala pemujaan, hanya kepada Allah. Okay? Saya pada muzik tazkirah sikit ya. Ada contoh ni muzik. Kita perlindungkan diri kepada Allah, pemelihara, penguasa dan Tuhan, dan dari sarwa sekalian alam, dan khusus dari seluruh manusia dari segala mara bahaya. Pada surah yang telah lalu, surah 113 Al-Falaq, kita memperlindungkan diri kepada Allah sebagai pemelihara dan penggantian malam kepada siang dari kejahatan segala apapun yang dia jadikan. Kita melindungkan diri kepadanya dalam keadaannya sebagai pemelihara dari kegelapan malam, dan kita pun memperlindungkan diri dari mantra 7 tukang sihir, ataupun dari pujuk layu perempuan, dan dari hasad dengkinya orang yang dengki,
Namun pada surah penutup ini, surah 114, kita berlindung kepada Allah dari satu macam bahaya yang timbul dari sesama manusia. Apakah bahaya itu? Iaitu dari kejahatan bisikan-bisikan dari si pengintai peluang. Iaitu orang yang selalu mengintai kalau ada peluang. Ini macam opportunis lah. Yang selalu opportunis yang jahat lah. Opportunis yang jahat. Tak semua opportunis yang okey. Yang selalu menunggu moga-moga kita terlengah. Maka saat kita berlengah, itulah peluang yang baik baginya untuk membisik-bisikkan sesuatu. Okey. Dia tengah tunggu peluang lah, nak bisikkan sesuatu. Apa benda nak bisikkan lah, yang satu benda yang jahat lah. Yang membisik-bisikkan di dalam dada manusia. Ayat 5. Dia membisik-bisik bukan berterang-terang. Dia masuk ke dalam dada manusia secara halus sekali. Dia menumpang dalam aliran darah, dan darah berpusat ke jantung, dan jantung terletak di dalam dada. Maka dengan tak disedari bisikan yang dimasukkan melalui jantung yang di balik lenting dada itu, dengan tidak disedari terpengaruhlah oleh bisikan itu. Sedianya kita akan maju, namun kerana mendengarkan bisikan dalam dada itu, kita akan mundur. Tadinya hati kita telah bulat hendak berjihad fi sabilillah. Namun kerana bisikan yang menembus hati itu, kita tidak jadi berjihad. Kita menjadi ragu akan maju ke muka. Okey, kita dah nak mula buat baik lah, bismillah. Tiba-tiba tak jadi. Ada bisikan kata, tak payahlah, nanti jadi macam tu ni kan. Betul tak? Kita macam kita nak sedekah lah, tiba-tiba kita tak jadi sedekah. Contoh macam tu lah. Okey, bisikan dalam hati yang menghasilkan ragu-ragu itu sangatlah menurunkan mutu kita sebagai manusia. Okey, bisikan-bisikan ni yang kata ish, tak boleh, ish, nak buat baik lah, ish, macam-macam kan. Itu yang boleh menurunkan mutu kita sebagai manusia. Dan perasaan yang dibisikkan oleh sesuatu dan dada itu diberi nama dalam ayat ini, iaitu was-was. Dan dia telah menjadi bahasa Indonesia kita, atau bahasa Malaysia kita, was-was. Jadi was-was. Okey, siapa yang memasukkan was-was ini ke dalam dada kita? Ditegaskan oleh ayat terakhir, dia terdiri daripada jin dan manusia. Si pengintai-intai peluang disebut sebagai si khannas. Ada yang halus, ada secara halus, itulah dari jin. Ada yang kasar secara kasar, itulah dari manusia. Keduanya membujuk, merayu setelah memperhatikan bahawa kita lengah. Kerana kelengahan kita, timbullah penyakit was-was dalam dada. Hilang keberanian menegakkan yang benar dan menangkis yang salah. Sehingga rugilah hidup di tengah-tengah pergaulan manusia yang menempuh jalan berliku-liku ini. Panjang dia punya tafsir. Okey, surah pendek tapi tafsirnya panjang. Tak apa, jangan risau. Kita baca sampai habis. Di ayat penghabisan ini, baca sampai habis ayat penghabisan. Ayat penghabisan pun satu muka surat. Jangan risau, kita baca saja. Tak rugi kita baca saja. Terima kasih kerana mendengar. Okey, baik. Di ayat penghabisan ini telah dijelaskan bahawa si pengintai peluang itu terdiri daripada dua jenis, iaitu jin dan manusia. Al-Hasan menegaskan keduanya sama-sama syaitan. Syaitan yang berupa jin memasukkan was-was ke dalam manusia. Adapun syaitan yang berupa manusia memasukkan was-was secara kasar. Qatadah menjelaskan di keduanya ada syaitannya. Di kalangan jin ada syaitan-syaitan.
di kalangan manusia pun ada syaitan-syaitan. Tafsir dari Ustazul Imam Syekh Muhammad Abduh lebih menjelaskan lagi. Kata beliau, yang membisik-bisikkan was-was ke dalam hati manusia itu adalah dua macam. Pertama yang disebut jin itu, iaitu makhluk yang tak nampak oleh mata dan tidak diketahui mana orangnya, tapi terasa bagaimana dia memasukkan pengaruhnya ke dalam hati, membisikkan, merayukan. Dan semacam lagi ialah perayu yang kasar, iaitu manusia-manusia yang mengajak dan menganjurkan kepada jalan yang salah. Imam Al-Ghazali di dalam kitabnya Ihya Ulumuddin yang terkenal itu memberikan bimbingan terperinci bagaimana usaha supaya di dalam kita melakukan sembahyang jangan sampai si khannas itu dapat memasukkan pengaruhnya ke dalam dada kita. Di antara yang lain, beliau menyebut apabila engkau membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, hendaklah engkau ingat bahawa musuh besarmu itu syaitan selalu mengintipmu, dan jika engkau lengah nescaya dipalingkan hatimu daripada ingat akan Allah. Okey. Kalau kita lengah aja, dia akan palingkan hati kita daripada ingat akan Allah. Na'udzubillah min zalik. Asal mulanya ialah kerana hasad dengkinya kepadamu, melihat engkau munajat menyuruh Allah dan engkau bersujud kepadanya, padahal dia dikutuk Tuhan kerana sekali bersalah menentang Tuhan, tidak mahu sujud kepada Adam. Dan sesungguhnya engkau melindungkan diri daripada Allah, daripada pedayaan syaitan itu dengan meninggalkan apa yang disukai syaitan. Bukan semata-mata hanya berlindung diucapkan mulut, kerana orang yang telah diintai oleh binatang buas sedang dia tahu atau hendak diserang dan dibunuh oleh musuhnya, tidaklah akan menolong kalau hanya diucapkannya, aku berlindung kepada Allah, bentengku yang kuat, padahal masih tegak juga di tempat itu. Ada gangguan sikit, minta maaf. Okey, mana ayat tadi? Dan sesungguhnya, okey, masalah tempat itu, ucapkanlah ucapan itu, tapi segeralah tinggalkan tempat yang berbahaya itu, kerana dengan ucapan sahaja tidaklah akan berfaedah. Demikian jugalah adanya orang yang masih saja menuruti kehendak syahwatnya, padahal menurut syahwat itulah yang sangat disukai oleh syaitan dan dimukai oleh Tuhan. Tidaklah akan menolong kalau hanya ucapan, kalau hanya bacaan, tapi hendaklah dibaca di samping berucap dan membaca. Kena di samping baca tu kena ambil cepat tindakan meninggalkan lapangan syaitan itu dan masuk ke dalam benteng yang tidak sedikit pun dapat dimasuki oleh musuh. Benteng yang teguh kokoh itu ialah yang pernah dijelaskan oleh Tuhan Azza wa Jalla dengan perantaraan lidah nabinya sallallahu alaihi wasallam, bahawa Tuhan pernah berfirman kepada beliau, hadis qudsi, la ilaha illallahu hisni faman dakhala hisni amina min azabi. La ilaha illallah, tidak ada Tuhan melainkan Allah adalah bentengku. Barang siapa yang masuk melindungkan diri ke dalam bentengku, selamatlah ia dari azabku. Orang yang terpelihara dalam benteng itu adalah orang yang benar-benar tidak ada ma'budnya, tidak ada yang disembahnya selain Allah. Adapun orang yang menyambil hawa nafsunya menjadi Tuhannya, maka dia itu adalah di tempat permedanan syaitan, bukan berlindung di benteng Tuhan. Sekian Ghazali. Okey, daripada keterangan daripada Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin.
Ya, menggunakan hadis kursi ini. La ilaha illallah. Saya sebut zikir, selalu sebut zikir la ilaha illallah. Tiada Tuhan melainkan Allah dalam pentingku. Baik, kita baca seterusnya. Maka banyaklah keterangan dari Rasulullah SAW sendiri tentang bagaimana pentingnya kedua surah ini yang disebut Mu'awwizataini, dua surat pelindungan, iaitu dua surat ini ialah surah An-Nas dan surah Al-Falaq, untuk dijadikan bacaan pengukuh iman, penguat jiwa dan penangkis bahaya. Maka tersebutlah di dalam hadis yang sahih dirawikan oleh Bukhari yang beliau terima dengan sanadnya daripada ibu orang yang beriman, Siti Aisyah, moga-moga Allah redha kepadanya, bahawa junjungan kita Nabi Muhammad SAW apabila hendak masuk ke dalam tempat tidurnya setiap malam, dikumpulnya kedua tapak tangannya, kemudian dibacanya mula-mula Qul huwallahu ahad, sesudah itu Qul a'udzu birabbil falaq, dan sesudah itu Qul a'udzu birabbin nas, yang ditampungkannya sambil membaca itu dengan kedua tapak tangannya itu. Okey. Setelah selesai, maka dibarutkannya lah kedua telapak tangan itu pada bahagian-bahagian yang dapat dicapai kedua telapak tangan itu, dengan dimulai dari kepalanya dan mukanya, dan terus kepada seluruh badannya sampai ke bawah. Diperbuatnya sedemikian sampai 3 kali. Selain dari Bukhari, hadis ini pun dirawikan oleh Ashabus Sunan, dan seketika penulis tafsir ini masih lagi kecil, cara pelaksanaan hadis ini telah diajar kepadaku oleh ayahku dan guruku. Dan dalam perjalanan musafir ketika saya mengiringkan beliau, jaranglah aku tidak melihat beliau melakukan demikian. Demikianlah adanya. Amin. Okey. Ini amalan daripada Nabi. Kita baca 3 kul lah. Ada 3 kali 3 kul. Kita baca 3 kul, kita nak masuk tempat tidur. Baik. Okay. Semoga kita Allah dapat melindungkan kita daripada segala bentuk gangguan. Okay. Dengan baca 3 kul ni. Okey, baik. Alhamdulillah, bersyukur kita kerana dapat menghabiskan bacaan tafsir surah An-Nas. Memang panjang saya punya tafsir Al-Azhar ni. Tafsir Al-Azhar ni sebenarnya Profesor Dr. Hamka Allahyarham, dia pernah tulis. Dia tulis daripada penjara, sewaktu dipenjarakan oleh pihak penguasa. Okey. Ini pihak penguasa Indonesia. Okey, baik. Takat itu je malam ni. Untuk tidak membuangkan masa lagi, marilah bersama-sama kita membaca suratul As dan tasbih kifarah dan suratul As. Subhanakallah wa bihamdika. Amin, amin, amin. Okey. Semoga Allah melindungi kita dari segala mara bahaya. Astagfirullahaladzim. Okey, takat itu dekat ni saya suka pakai hood macam ni. Right. Selesai semua.